Ma mir sinn e Veräin, dee jonk Leit vum Land, wéi den Numm et seet, vun der Landjugend, jonk Leit vum Land zesummebréngt an och dann Baueren, awer och Nit-Baueren, fir zesummen Zäit ze verbréngen, fir zesummen flott Manifestatiounen ze maachen. Dat ass deen éischten Deel, dee wichteg ass, dass mer eis zesummen eppes ënnerhuelen. Deen zweeten Deel ass, dass mer politesch aktiv si fir d'Intérêtë vun de jonke Baueren ze vertrieden. An dann hu mer awer och nach verschidden Aarbechtsgruppen, déi sech zum Beispill mat Ëffentlechkeetsaarbecht beschäftegen, awer och en Aarbechtsgrupp, dee sech mat Zuucht vu Kéi beschäftegt. Mir befaassen eis a sech ëm d'Bild vun der Kou an och ëm déi Saachen, déi sech ronderëm d'Kou dréinen, nämlech de Confort am Stall, d'Friesse vun der Kou, wéi se sech a sech am beste fillt a wéi mer och, soen ech mol, e bësse méi Mëllech vläicht nach kënnen erauskréien. Ma mir hunn e volle Programm déi 3 Deeg. Mir fänke freides un mat den Accueil vun de Schoulklassen. Wéi all Joer wäerte mer freides op 200 Klassen, dat sinn iwwer 2.500 Kanner aus dem Primaire zu Ettelbréck begréissen, déi bei deene verschiddenen Aussteller Ateliere maachen, déi awer och vun deels vu jonke Bauere ronderëm gefouert ginn op der Foire, déi hinnen dann erklären, hei dat do ass dat wat mir all Dag am Beruff maachen, fir de Schoulkanner de Beruff Bauer an d'Landwirtschaft méi no ze bréngen. Et ass esou, datt mer dëst Joer zesumme mat den Organisatore vun der Foire Agricole decidéiert hunn, datt mer zweemol owes en EM-Public Viewing hu vun dem Fussballmatch, wou mer zesummen déi 25 Joer Crémant kënne richteg feieren, dat heescht prosten, a wou et einfach d'Méiglechkeet gëtt fir déi jonk Leit, awer alleguerten d'Leit, déi nach Loscht hunn no der Foire zesummen e Patt ze drénken, fir bei eis ze kommen. Am Hannergrond ass awer e bësse méi lass. Wat geschitt dann do? A sech ass dat eng Selektioun vu Lëtzebuerger Kéi. Déi wäerten um Europaconcours zu Colmar, Frankräich, deelhuelen. Hei geet et ëm déi schéinste Kou vun Europa. Jo, ech soen einfach, kommt bei eis op d'Foire kucken. D'Jongbauere sinn omnipresent op der Foire, sief et bei de Concourse vun de Béischten, sief et op de Stänn, wou et eppes ze drénken an z'iesse gëtt, sief et soss op Stänn. Also kommt roueg bei eis kucken an loosst iech weisen, wéi d'Lëtzebuerger Landwirtschaft funktionéiert.